kalon dari segi asal usul Teungku Chik di Tiro, nan geuh nyan Teungku Muhammad Saman. Teungku Muhammad Saman nan geuh nyan. Jadi, geuh nyan kan udép dalam kalangan keturunan ulama. Jadi pendidikan dasar geuh nyan tentu bak ureueng chik. Jadi, rayeuk nibak nyan, nyan geulanjutkan pendidikan, pendidikan ureueng hawa, kan pendidikan dayah. Tengok sinoe kon sikula. Padahai dasar pendidikan geutanyoe di Aceh nyoe, dayah, kon sikula. Sikula nyan jitamong akibat pengaruh penjajahan Belanda terhadap dunia timur nyan. Jadi, dirubahlah pendidikan dari dayah ke sikula. Jadi, watèe rayeuk nyan geulanjutkan pendidikan geuh nyan bak apa droeneuh nyan. Teungku Chik Muhammad Amin. Nyang geugelar Teungku Chik Muhammad Amin, nyang keu nyan Teungku Chik di Tiro asal jih. Keu nyoe, nyoe dudoe eunteuk. Nyang geukheun Teungku Chik di Tiro nyang asli jih, asal jih Teungku Muhammad Amin Dayah Cut. Ha, di Tiro sideh. Ha. Jadi, sinan memperoleh pendidikan geuh nyan. Hingga rayeuk, lheueh geubeuet sinan geulanjutkan pendidikan di Sukon Sigli. Ha, untuk tamah pengetahuan jih. Jadi ileumèe falak meumaji, na ileumèe leubeh. Dan geubeurangkat pendidikan geuh nyan lom, geuwéh dari sinan keunoe Seulimeum. Dan antroe Seulimeum, pendidikan geuh nyan lom geulanjutkan keunoe Lamkrak. Lamkrak Sibreh. Na si seutôt-seutôt mantong dayah Lamkrak inoe tah na lé. Dayah Lamkrak sinan. Masa teungoh pendidikan masa di Lamkrak nyan nyang keu nyan Belanda jitamong. Jitamong Belanda kon thon tanggal hana tutoe, 2 April 1873. Ha, 1873 sinan teungoh masa geuh nyan geubeuet sideh di Lamkrak. Watèe jitamong Belanda, ha, karena Belanda ka jitamong nanggroe Aceh, berarti Belanda nyan kafé, mas kon berhak setiap muslimin untuk mempertahankan nanggroe apabila jitamong kafé. Geuh nyan terlibat muprang cit. Ya. Sehingga watèe jitamong phon Belanda nyan, kan di bawah pimpinan Kohler, Kohler maté surut lom Belanda. Ha, nyan jitamong kali kedua. Ha, Van Swieten nyan. Ha. Watèe jitamong Van Swieten kan ureueng Aceh ka mulai lalu. Ha, watèe masa nyan Teungku Chik di Tiro terlibat cit sinan prang. Nyang keu nyan prang masa teungoh jak beuet tu. Ha. Malam teungoh di Bayan troh haba dari gampông, geuyue. Nyang tujuan jih untuk jak u Arab. Ha, oleh beurangkat u Arab nyan, na geutinggai di Arab 3 thon. Ha, geuwoe meulai. Ha. Di Belanda, sinoe di Aceh ka mantong prang. Dari Belanda, mantong prang sinoe di Aceh. Jadi, Teungku Chik di Tiro hana terlibat dalam peperangan watèe hai geuwoe di Makkah nyan. Ngieng seumeubeuet di Dayah Cot Meurong Tiro. Ha. Dan watèe Belanda jitamong keunoe Sigli, karena watèe jitamong Sigli, ka jipeugöt pendaratan di Sigli, jadi di Belanda ka jitamong keunoe gampông-gampông. Ha, ya. Nyan Teungku Chik di Tiro na mulai muprang cit lom. Ha, geumuprang sehingga meugah prang Lhok Gaju. Ha. Watèe ék geutulak Belanda dari Lhok Gaju nyan keunoe pesisir keunoe Sigli, nyan Teungku Chik di Tiro hana lé terlibat prang. Ka geuwoe seumeubeuet lom ngon sideh. Sabab prang nyan hak raja. Nyan, hak raja nyan di rakyat, dan gohlom na hak, sabab raja mantong na keukuatan. Seumeubeuet lom sideh. Ha. Ha, teungoh seumeubeuet nyan, na padum treng seumeubeuet, nyan barô phon raja ka talu. Ha. Watèe talu raja nyan, raja ka geusurot, na dari Banda Aceh geusurot keunoe u Peunalong Bata, lheueh trok Banda geusurot keunoe u Sibreh, na geusurot lom sampoe trok keunoe u Gunong Biram deh geusurot. Ha. Watèe geusurot u Gunong Biram, duek anggota majlis kerajaan. Anggota majlis kerajaan namanya watèe masa nyan lhèe droe. Nyang pertama Teungku Imum Lueng Bata, Teungku Hasyim Imum Lueng Bata. Nyang keudua, Teungku Panglima Polem. Ya, nyan majlis kerajaan. Nyang lôn kheun nyang ka likot peunasihat raja. Nyang keulhèe Teungku Chik Tanoh Abee. Awaknyan anggota nyan lhèe, dua pakat nyan pakriban peue talanjutkan prang tanyoe ka talu. Ataupun tapiôh mantong. Ha. Nyoe raja hana lé, ka geusuroh, tanyoe ka talo, peue talanjutkan prang ataupun han. Nyan duek mupakat. Watée duek mupakat nyan, pike punya pike, geumusyawarah demi musyawarah. Leumah lam pikeran bah talakée bantu bak ulama Tiro kheun. Sedangkan ulama Tiro watée masa prang nyang ka u likot nyan awak kalangan santri dayah Tiro, awak beuet, awak santri dayah Tiro na teulibat prang. Di mana saja prang na teulibat awaknyan, boh prang di Lam Krak, boh prang Talok Gaju, na teulibat awaknyan. Berarti awaknyan berpengalaman, na pernah ikot prang. Bah talakée bantu bak ulama Tiro. Kirimlah utusan dari majelis kerajaan nyan kepada ulama Tiro keudeh. Nah, man watée ulama Tiro watée han troh permintaan daripada utusan raja kan geumusyawarah, pakriban tabantu raja ataupun han. Mupakat ulama mandum. Jadi watée mupakat ulama nyan, jeuet kheun, sabab kafé tamong lam nanggroe geutanyoe. Jadi geutanyoe wajéb tapertahankan nanggroe teuh, nanggroe Islam. Jadi watée lheueh geutimbang lagée nyan, geusetujui, dan geuangkatlah Muhammad Saman nyoe, Teungku Muhammad Saman nyoe sebagai pemimpin. Watée geuangkat Teungku Muhammad sebagai pemimpin, di Teungku Muhammad Saman geupeugah tu persyaratan kepada raja, jeuet kamoe ikot membantu droen, tapi kamoe na syarat-syarat. Nyan, lheueh nyan, bak tiep-tiep nyan, nyang baru phon mulai geuprang bacut-bacut. Jadi, hana geuprang lé di daerah Seulimeum phon, jadi geukoh mantong sinoe, geukoh di Indrapuri. Jadi, hubungan keudeh u Seulimeum ka putôh teuk. Lam Pisang putôh. Geuprang rot ngon Indrapuri, geureubot lhée boh benteng sinoe, putôh hubungan keudeh. Jadi Belanda surot. Nyang keu sinan masa perjuangan jih. Untuk selanjut jih, nyang keu sinan mulai bergerak bacut, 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 sampai troh keunoe u Banda Aceh, ék geutulak. Sehingga di Belanda, watée ék geutulak u Belanda, keu Banda Aceh, Banda Aceh nyan, sehingga di Belanda nyan kewalahan dalam hadapi Teungku Chik Tiro. Sehingga di Belanda nyan dipeugét deungon nyoe bahasa Indonesia apa, lini konsentrasi kheun. Meunyoe tanyoe ureuëng Aceh, ateueng kafé. Ateueng kafé dipeugét lé awak Belanda nyan, di samping dipeugét benteng, dipeugét ateueng. Bak ateueng nyan dipeugét ren untuk mudah jaga untuk peutheun droe. Sehingga peugét lé Teungku Chik Tiro, nyoe hanjeuet meuhubungan sapeue ngon kafé kheun. Nyoe cara prang kafé jih untuk biasa teubiet daripada nanggroe Aceh nyoe. Peugét patroli. Jak dari luwa ateueng kafé, dari benteng droe teuh tamong u dalam hanjeuet mé sapeue, nyang na mé beudé ngon geuliwang jeuet mé. Laén bék mé. Jak hana sapeue mé, watée woe beuna peue puwoe. Meunan. Nyoe peugét aturan. Sehingga awak muslimin nyan operasi teuk tiep malam keudeh. Meurumpok lé ngon Belanda, muprang lé sampai troh Seumeujid Raya keudeh. Muprang sinan na meurumpok ngon awak Belanda 400 droe. Awak Aceh pih 400 droe ka ngon muprang kucah-kacuh sinan. Sehingga paleng sulit Belanda watée masa nyan. Sehingga jih awak Belanda nyan asai beungoh tinggai hormat-hormat ngon maté tok. Jadi, karena di Belanda mumang that bak pike kiban cara jih, maka kena moto kafé, cara menghancurkan orang Islam dengan orang Islam sendiri. Jipeugét teuk saboh rapat, nyoe harôh tamita ureuëng Aceh nyang tem poh Teungku Chik Tiro. Iteumeung, treb batreb iteumeung. Sehingga di lé sidroe ureuëng inong nyan, sabab di awak Belanda nyan di watée dibi anjuran lagée nyan meunoe, meunyoe ék meuteumeung poh Teungku Chik Tiro, kamoe bri gaji, kamoe bri biaya. Mana ureuëng lé ka nafsu keu péng. Beudôh sidroe ureuëng, na jih ureuëng inong cit. Nyang galak Teungku Chik Tiro peue si beureuki. Lam si beureuki nyan geuboh tuba. Jadi ulama apabila makanan gob kadang-kadang kan geupeumulia. Baju. Baju nyang keu nyan. Watée baju tuba nyan keu lhée uroe sakét nyan lam urueng darah nyoe teubiet bulée nyoe. Watée cirit, watée mutah, watée cirit, peue-peue kheun pun hana lé. Ka ikoh-koh, lhèe uroe sakét. Malah meuninggai. Nyan tu. Zat meuteula, ilallahu Allah zat meuteula. Ruhul Qudus, roh alui, baten lahé Allah Zatullah. Tinggai sigoe jih trép bacut teuk, nyan hase untuk paroh Belanda daripada Aceh. Man sekadar keudeh Tuhan inan batah perjuangan nyan kan. Sehingga bak thon 1891 nyan, ka keuh meuninggai geuh nyan. Nyan pih sanggob cit bertahan kira 7 thon lé nyan. Nyan baru ureueng Aceh talo laju. Adapun talo ureueng Aceh takkan pernah menyerah. Sehingga di Aceh nyoe hana pemerintahan sipil nyang meupeudong lé awak Belanda. Tetap pemerintahan militer. Sabab aman di sinoe karu sagoe jih, aman sideh karu sagoe jih, aman sideh sagoe jih. Sabab di awak Belanda nekat. Sabab tujuan jih nyoe kafé tamong nanggroe deungon ureueng Islam kan secara umum kan wajéb tamong prang. Wajéb mempertahankan nanggroe droe. Seluruh lapisan masyarakat wajéb mempertahankan nanggroe droe. Sabab wasiet ureueng chik kan nyoe, nyang inong geuwasiet lé ureueng chik bèk tinggai seumayang. Hai gata nyang inong-inong, nyang bèk tinggai sagai seumayang. Meunyoe nyang agam geuwasiet laju, gata bèk tameudeb sajan kafé. Nyang geuwasiet. Jadi kan kreueh wasiet. Jadi perjuangan diteruskan laju, ubé-ubé sanggob. Adak sidroe pih sidroe pih jadeh cit. Jadi makna jih perjuangan tetap berlanjut. Wasiet tetap perjuangan. Malah dalam perjuangannya tujuan jih peue kheun, peundét kafé. Jadi laén hana tinggai nyang sapeue. Masalah peninggalan nyan, peue peninggalan maksud jih? Harta macam hana, perjuangan agama. Tok satu perjuangan karena agama tulék kafé. Man dasar perjuangan di dasar kafé dah kalon. Di jih meunyoe tamong nanggroe Islam troh inoe. Upaya kristenisasi kan. Nah, misi kan tamong lam nanggroe Islam mandum usaha. Walaupun inoe. Inoe tamong misi-misi Kristen mandum ada nyang hareup.